Hmasabik ah a sunglawimi Christmas thla, December thla phan kho dingin nunnak a kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kha zongah thawngṭha chimnak caan tete cu kan rak hmu tawn ko nain December thla, Christmas thla hi cu a phundang deuh ngaingai. Thinlung chung te ah phundang tein a um. A hlan thla kha cu a sunglawi lo ti duhnak cu si lo natein nan si cio ko lai dah ka ti. Christmas thla hi cu aa dang ngaingai. Christmas thla, December thla i thawngṭha chim kho dingin Pathian nih caan ṭha a ka pek i cun rianṭuanṭi hawi le hna zong nih caan an ka pek ve caah Pathian cungah le ṭuanṭi hawi cungah lunglawmhnak chim ka duh fawn. Bulletin ah kan hmuh cang bantukin nihin ni kan i hrawm dingmi Pathian bia cu Marka thawngṭha chung an si. Bible ca kan i ken cio si ahcun hmunkhat te ah kan von zohṭi hna lai. Marka thawngṭha dal 13 caang 20 le caang li in caang 30 le caang khat chung kha a si. Cu harnak caan hnuah cun ni cu a mui lai i thlapa cu a vang ti lai lo. Van in arfi cu an tla lai i van ṭhawnnak cu an i hnin lai. Mi Fapa cu a lang lai i khuadawm chung khin lianngannak le sunparnak he a ra lai. Vawlei kil li ah khan a vancungmi kha a thlah hna lai i vawlei khattelei deng in khattelei deng tiang Pathian thimmi minung kha an pumh hna lai. Theipi kung ah hin cawnpiaknak i lak u. A nge an hung hrin i an hung no i a hnah kha an hung corh tikah ṭhal caan a nai cang ti kha nan hngalh. Cu bantukin hi thil hna an hung um kha nan hmuh tikah a caan kha a nai cang, innka a phan cang ti kha nan hngalh lai. Mah hihi philh hlah u, hi thil vialte hi atu i a nungmi hna an thih dih hlanah hin a tlung lai. Van le vawlei cu an rawk lai nain ka bia cu a rawk lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Amen. Nihin ni thawngṭha chim dingin timhtuahnak ka ngeih lio ah hin kaa ngaih ngaingai. A ruang cu kan chim bantukin Christmas thla a si tikah thinlung a nuam. Asinain khatlei ah lungawṭawm in ka um. A ruang cu Christmas thla kan phan, kan phanh tikah kanmah le kan sining hoih cio in cun Khrihfabu zong nih kanmah le kan Khrihfabu hoih cio in kan thinlung kan ruahnak kan thazaang dihlak in zeitindah Christmas hi sunglawi tein kan hman khawh lai timi hi kan ruah cio. Hi tluk in kan i ngeihmi Christmas caan ah hin caan dongh kong Jesuh Khrih a rat ṭhan kong van chim lai ding si tikah hin keimah pumpak lila zong in ka thil a rit pah cun a ngaitu ca zong ah hin thilrit a si kho men tiah ka ruah fawn. Kan i ngeih tukmi ni le caan a um tikah kan i ngeih tukmi thil tuah ding a um tikah hin ahohmanh nih hin caan dongh kong he kan ruat kan ruat duh lai lo. Kan ruahnak zongah kan telh hrimhrim lai lo. Asinain nihin ah van chim ṭhan ka duhmi cu atu hi Christmas thla kan luh lawng si lo. A Christmas ni zong a nai ngaingai cang, ni hra te lawng aa duh cang. Christmas kan hngah kan timi Christmas lawmh ding in timhtuahnak kan ngeih kan ti tikah hin kan ca i Jesuh Khrih vawlei i a rung ṭum lawmh ding lawng hi si loin a rat ṭhan kan hngah caan a si ti zong hi kan philh lo ding hi ka duh fawn. I cucu nihin ni kan relmi Cathiang nih a kan cawnpiakmi zong kha a si. Christmas hlan December ni 25 hlan i a zarhli chung hi Advent tiah ti si. Advent timi a sullam cu rat, coming, arrival ti khi si. Cun the beginning of something, the beginning of someone, thil thar aa thawk caan, sining a thar aa thawk caan tiin a sullam an leh. Kanmah kan Khrihfabu sining in cun Advent hi kan ul lo, kan observe lo, kan conglawmh lo, kan celebrate lo. Asinain Khrihfami hna tampi Protestant an si ah, Roman Catholic an si ah, Orthodox an si ah, Advent, Advent hi anmah le an community sining hoih in an ulh cio. I Advent chungah hin hi zarhli chungah hin zei hi dah an i hmaithlak, zei hi dah an ulh ti si ahcun hi zarhli chungah hin Christmas nih a chuahpimi daihnak, peace, lawmhnak, joy, hope, ruahchannak le love, dawtnak hi a si. I hi zarhli chungah hin an thinlung, an ruahnak, timhtuahnak ngeih caan a si. Cucu zeidah an i timhtuah ti si ahcun kan theih cio bang in kanmah lila bantukin Jesuh Khrih a rat ding an i timhtuah caan zong a si i cu pinah kha lawng kha si loin Khrih a chuah cam lawmh caan lawng kha si loin a rat ṭhan ca i i timhtuah caan zong kha a si. Hi cucu tunai kan relmi Bible caang zong ah khan kan hmuhmi kha a si. Nihin kan relmi, tunai kan van relmi Marka 13 24 in caang 30 le caang khat hi Advent caan ah rel tawnmi Bible cacang ah aa tel ve. Hi Bible cacangpi a tlangpi kan zoh si ahcun zeidah kan hmuh key themes kan hmuhmi cu watchfulness timhcia tein um i cun readiness ral watchfulness ralring tein um timi le cun readiness timhcia tein um a biapitnak kha hika hin a kan cawnpiakmi kha a si. Hihi zeidah zeitindah atu nai kan von relmi Jesuh Khrih a rat ṭhannak he zeitindah Christmas thawngṭha he cun aa pehtlaih ning kha si ti si ahcun kan theih cio bantukin a voikhatnak a rak rat cu vawlei uk dingah a si lo. Misual mi hna khamhnak dingah cucu hla zong in kan sak cun kan theih lengmangmi thawngṭha kha si a bikin December thla chungah hin. Khakha lawng kha Christmas message kha si lo. Christmas tuanbia taktak ahcun Jesuh Khrih kanmah khamh ding i vawlei i a rak rat zong kha aa tel i cu lengah a rak rat ṭhan te ding a kan kamh bantukin zeizong vialte a thar i a ser ṭhan ding. Hika i kan von relmi bantukin khan thimmi minung vialte a kan pumh ṭhan te ding. Lawmhnak, nuamhnak taktak amah Pa Pathian he zungzal kan um te dingmi kha kan hngahmi zong kha Christmas thawngṭha cun aa telmi kha si. Caang 20 le caang li, caang 20 le caang nga zawn kan zoh si ahcun zeidah kan hmu ti zeidah a cang lai i zei bantuk thil dah kan ton lai timi warning sign kan ton dingmi hika hin a kan chimh tak. 24 zawn ah kan van relmi ah kan hmuhmi cu cu harnak caan hnu ah a ti. Zei bantuk harnak dah Jesuh Khrih a rat hlan ah hin zumtu hna nih zultu hna nih kan ton dingmi thil hna an si. Cucu Marka dal 13 a hramthawknak lei kan zoh si ahcun kan hmuh khawh. Dal 13 a hramthawknak zawn ah Jesuh Khrih nih Jerusalem a rawhnak lai kong a chim tikah hin a zultu hna chungin pali Peter, James le Johan le Andrew nih khan a sinah an kal i Jesuh Khrih kha an hal. Cu ahcun an halmi cu zeidah si ti si ahcun zeitik ah dah hi thil hi a can lai? Cun hi thil hi a cang cang timi hi zeitindah kan hngalh khawh lai timi timhcia tein an um khawhnak ding caah khan an hngalh khawhnak ding caah khan Jesuh Khrih sinah khan an halmi kha kan hmuh. E hika hin Jesuh Khrih nih an sinah a chimmi cu nihin ni ah kanmah sin zongah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si ti si ahcun Cangruknak i deu an ra lai timi kha a chim. Cun raltuknak a um lai a ti. Cun vawlei nih a chuahpimi harsatnak, lihninh, mangṭam, harsatnak nan ton lai timi kha a chim thluahmahmi kha kan hmuh. Cun caan dongh hlan hrimhrim ah a rat ṭhan hlan hrimhrim ah hin thawngṭha hi miphun kip sinah hi harnak ton dingmi vialte hi hika tin hika hin Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah amna i raltuknak thawng nan theih ah siseh, lamhla i nan theih ah siseh, nan awlok chong hlah u. Cu bantuk cu a um awk tinak a si lo a ti. Hiti hi nihin ni ah kan nih cio zong nih kan i fian ding kha a biapi. Kan chim bantukin ahohmanh nih atu lio caan hrimhrim ah hi tluk in nuam te i Pathian kan thangṭhat lio ah hin Jesuh Khrih rat ding hi siseh law zeitluk i kan thinlung ah kan i ready kan ti ko ah zongah ra seh ti kan duh ko zongah hin ahohmanh nih hin Lungretheih a um ti lonak, mitthli tlaknak um ti lonak, harsatnak um ti lonak hmun ah um kan duh, caan ah um kan duh, Pathian he zungzal um ṭi kan duh kan ti ko zong ah hin atu ah hin rak rat ding siseh law kan duh theng rih men lai lo. Hla zong ah an phuahmi pakhat cu kanih zong chuak pahmi cu a hmaan zong hmaan tuk ka timi cu everybody wants to go to heaven but nobody wants to go now an ti. Ho paoh te nih cu vancung kai kan duh dih sinatin atu ah hin kai ding siseh law aho hmanh kai kan duh theng rih men lai lo. I chim duhmi cu hika hin Jesuh Khrih nih hi ralrinnak bia te a pek hna tikah hin a tlangpin kan i fian dingmi cu Hi thil a cang lai tiah ti tikah hin thil pakhat a cang dingmi hi zeitluk in dah a rauh lai kan thei lo, a chim cia lo. Cun zei order in dah zeidah a cang hmasa lai i a hnu ah zeidah a cang lai kan thei lo. Li maw aa hnin hmasa lai, mangṭam maw tlung hmasa lai, ral maw tho hmasa lai. lai kan nun rih si ahcun. Khakha aa dannak a voikhatnak a rat lio i le cun a voihnihnak a rat te tik i aa dannak kha a si. Cun tunai i ka van telh bantukin khan cang 20 le cang ruknak Mirang Bible ca cun at that time people will see te. Hika cun mi fapa cu a lang lai i khuadawm chungah khin lianngannak le sunparnak he a ra lai te. A voihnihnak a rat tikah cun ahohmanh nih theih lomi Cawrawl einak kuang chungah chuak in a ra ti lai lo. A voihnihnak a rat te tikah cun sunparnak le lianngannak he a ra te lai. Cu tikah cun vawleicung miphun vialte nih a nung rimi nih an hmuh te lai timi kha hika hin Pathian bia hin fiang tein kan hmuh khawhmi kha si. Cu tikah Johan 8:12 i ceunak taktak a sinak cu hei tuak u selaw total eclipse lio hmanh ah khan vawleicung hmun zakip nih an hmu dih lo. Kanmah Indiana hmanh kha a caan te kha um. Kha a caan chung te lawng ah khan kha total solar eclipse kha kan hmuh khawhmi kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a rat ṭhan te cu zeitluk in vawlei he a kau. Kan i hmu kho dih lo. Sinate Jesuh Khrih a rak rat ṭhan te tikah cun a nungmi vialte nih kanmah le kan umnak hmun cio in a rat ṭhan kha kan hmuh te lai. I a pathumnak ah hika hin van chim ka duhmi cu a pathumnak ah hika hin van van chim ka duhmi cu zeidah si ti cun a donghnak lei ah A van i ṭialmi cu vawlei kili ah khan vancungmi kha a thlah hna lai i vawlei khatalei deng in khatalei deng tiang Pathian thimmi minung kha an pumh hna lai ti. Jesuh Khrih nih a vanmi hna kha a thlah hna lai i vawleicung hmun zakip i Pathian thimmi minung kha a pumh hna lai ti. Kan chim bantukin hi ni le caan hi zeitik dah si lai ti kan thei hrimhrim lo. Pumh dih zongah si kho men, kan chim lio cuahmah zongah si kho men, hmaikum zongah si kho men, kan thih hnu zongah si kho men, kan thei lo. Asinain a rat te tikah cun thimmi minung kha a pumh hna lai te. A si ahcun thimmi minung hi aho dah an si? Thimmi minung ah hin kannih dah kan i tel ve maw? Timi te hi self check kanmah le kanmah van i check hna usih ti ka duh. Cucu caang 13nak a donghnak lei zawn te ah khan kan van zoh si cun kan hmuh khawh i keimah ruangah mi kip nih an in huat hna lai sihmanhsehlaw a dongh tiang a hmunmi cu khamh nan si lai a ti. A dongh tiang a hmunmi. Hmun ti tikah khin a nungmi, a rak rat te tik i a nung rihmi hna kha chim duhmi kha si loin hi kan zumhnak, Jesuh Khrih kan zumhnak kha a dongh tiang a cung i a chimmi hi caang 13 dal 13 caang 6 caang 12 caang 13 karlak i Amah kan zumh ruang i hremnak kan in ding, harsatnak kan in ding vialte lunglawm tein a ingmi hna, zumhtlak tein a nungmi hna, hi zumhnak hi fek tein aa tlaihmi hna kha cu a hmunmi timi cu an si i kha a hmunmi kha a rak rat ṭhan te tikah pumh dih kan si te lai timi kha hika hin a voi hnihnak a rak ra ṭhan te dik dik i a cang dingmi thil Pathian bia kan hmuh khawhmi cu a si. Mark nih hi Jesuh Khrih a rat ṭhannak kong a ṭial tikah hin Tawn deuh kan chim cang bantukin Jesuh Khrih nih hi a rat ṭhan te tik i kha hlan i a cang dingmi thil a chim tikah hin kanmah minung sinak in zeidah a cang hmasa lai? Zeidah a cang cang? Cun zeidah a cang rih lo? Zeitluk in dah a rauh rih lai? Ti tuak ding le lungrethei in umpi ding kha kha ruangah khan a ṭialmi hrimhrim si lo. Kha ruangah khan Jesuh Khrih nih hi a rat ṭhannak kong a kan chimhmi zong kha si lo. Mark nih a ṭial hnawh chan taktak tu cu timhcia tein kan um ding le ralring tein kan um ding le cun a ra ṭhan hrimhrim lai timi kha a message kha si. A ra ṭhan hrimhrim lai a bia bantukin. Cun a rat ṭhan te tikah cun a dongh tiang i zumhtlak te i a hmunmi zumtu hna kha amah he zungzal um dingin a pumh hna lai timi kha hika in Pathian bia nih a kan cawnpiak duhmi tu kha a si. Caang 30 le caang khatnak zawn ah kan hmuhmi cu van le vawlei cu an rawk lai nain ka bia cu a rawk lai lo tiah Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan cahtak. Bible ca a hramthawk kan zoh si ahcun Genesis dal thum caang 15 nak zawn ah hin Christmas muisam kan hmuh khawh cang. Kha lio hrimhrim ah khan Jesuh Khrih a rak chuah te lainak kong Pathian nih Adam le Evi sinah fiang tein a rak chim cia cang. A chim bantuk tein nihin ah a hung si taktak. Cu ruangah cun Christmas zong cu kan lawmhnak kha si. Prophet hna nih Jesuh a chuah te lainak kong le zeitindah a chuah lai i khoika dah a chuah lai i kha vialte kha an rak chim chung dih cang. An chim chung bantuk tein pakhat hnu pakhat a tling i nihin ni zongah Christmas kan lawmh lio ah hin kha a rak tling cangmi cung i kan i lawmhnak tiang lawng kha si loin kan i ruahchan rihmi hi Christmas thawngṭha aa telmi zungzal in amah he thihnak a um ti lonak, harsatnak a um ti lonak, ṭah aihramnak a um ti lonak hmun i vawlei thar van thar timi ah zungzal in um dingin kan hngah lio caan a si rih timi te kha kan thinlung chungah khan kan i chiah ding kha biapi tuk. Kha kan ruah lo a si ah khan cun Jesuh Khrih kan hmuh ning zong hi Bethlehem cawrawl einak kuang chung i bawhte puan in an zual ti tiang lawng kha Jesuh Khrih kan hmuh ning kha a si rih kho men. Sihmanhsehlaw nihin ni Pathian bia kan hmuh bantukin Christmas kan lawmh tikah Christmas kong kan ruah tikah hin kha naute a sin in kha stage khan van lonh deuh a si law kan biakmi kan Pathian hi sual le thihnak a teitu Pathian a sinak teinak in siangpahrang dirhmun in a rung ṭum ṭhan te ding Pathian a sinak kha hi Christmas caan ah hin kha muithlam zong kha muisam zong kha kan thinlung chungah khan a len ding kha a biapi tuk. December hramthawk in a si ah cun a bikin Christmas ni nihin zong ah kan sak lengmang mi Khrihfa hlabu cu vawlei lawm tuah ti hi a si. Nan si cio maw cu ka thei lo. Natein kha hlan ah cun vawlei lawm tuah timi Joy to the World kan sak ah hin a voikhatnak Jesuh vawlei a rung ṭum kha khalawng te kha mitthlam ah khin a rak cuang. Sinain a bia ṭha te kan rak ruah kan ruah taktak a si ahcun Joy to the World vawlei lawm tuah kan sakmi hi Jesuh Khrih a voikhat a rak voikhatnak Jesuh Khrih vawlei i a rung ṭum kan i lawmhnak kha si loin a voi hnihnak a rak ṭum te ding i kan i hngahhlangmi kong kan sak tu kha si. A bia kan zoh si ahcun vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum vawlei bawi a si lai. A voi khatnak rak rat ah khan uktu bawi dirhmun in a rak ra lo. Sinatein a voi hnihnak a rat tikah cun uktu bawi dirhmun in a ra te lai. Caang hnihnak kan zoh si ahcun vawlei lawm tuah Jesuh a uk. Uktu bawi dirhmun an rak ra ṭhan te lai. Mi vialte hla sa u, lei le rili, fingtlang vialte au ṭhan cio ko tuah u te. Mathai, Marka, Luka kan zoh si ahcun vawlei rili van aa hnin lai i an au lai timi kha a bia kan hmuhmi a si. Cun cang thumnak kan zoh si cun sifah sualnak a lo dih lai, hling hling chunh a um lai lo te. Vawlei cung hmun khua zakip ram kip thluachuah pek ah a ṭum te. A voikhatnak a rung ṭum, a kan khamh, kan sual a kan ngaihthiam, kan ca a thi a tho ṭhan. Sihmanhsehlaw nihin kan nun, nihin kan vawlei kan zoh tikah daihnak a leng taktak rih lo. Sifah sualnak a lo taktak rih lo. A voi hnihnak a rung ṭum ṭhan te ahcun hi vialte hi a lo dih te lai. A cang linak a donghnak kan zoh si cun dinnak phungṭha velngeihnak in vawlei a uk dih cang a ti. Joy to the World kan sakmi zong in vawlei lawm tuah ti kan sakmi zong in fiang tein a langhtermi cu a voi hnihnak a rak rat ṭhan kan hngah le kha a rat te tik ding i a rat te tik i hi vialte thluachuah hi vialte lawmhnak a kan phorh ding kha kan i hngahhlangmi cu a si. Christmas cu Jesuh Khrih a voikhatnak a run chuah i kan ca khamhnak lawmhnak a rak chuah. a rak kan pekmi kan lawmh caan lawng kha si loin kha a voikhatnak i a rak ratpimi a biakam a tlin te tik ding a voihnihnak a rak rat ṭhan kan hngah caan zong kha a si. Christmas caan ah tuan deuh ka chim bantukin nihin ni ah Christmas thawngṭha kong kan chim tikah caan dongh kong, a rat ṭhan te ding kong, zeitik a si lai kan hngalh lo i timhcia tein um kong ti kan van chim tikah hin ṭihphannak le launak in kan khah ding kha si lo. Hi kan chim tikah hin zeitluk in dah lawmhnak le nuamhnak le daihnak in kan khah te lai timi kan mitthlam i kan cuanh i kha a voihnihnak a rat te tik i lunglawmhnak a kan phorh te dingmi a hngakmi kan sinak ca ding kha si. Nihin Bible ca kan rel tik zongah kan rel te laimi chung aa telmi cu Biathlam chungah Khrihfami hna nih kan i hngahmi cu mitthli tlaknak a um ti lonak, ngaihchiatnak a um ti lonak, ṭahnak le fahnak um ti lonak, thilhlun vialte an lo dihnak hmun i zungzal i Pa Pathian he umṭi dingmi hi kha kan i ruahchannak sang bik kha si. Khakha tutan Christmas zongah kanmah le kan dirhmun cio in lawmhnak in a hngakmi zong kan um lai i Christmas caan ah hin zuntuar li leng ngaihchiat mittlak in a ummi zong kan um lai. Sihmanhsehlaw hi kan i hngahmi hi zungzal in daihnak bawi a si i uktu bawi a si i a rat ṭhan tikah cun hi vialte hi a rem a ṭha in a ser lai i zungzal lawmhnak hmun ah a kan hruai lai timi hi ruahchannak ngei hna usih ti ka duh. A donghnak ah chim ka duhmi cu a bia bantukin a ra ṭhan hrimhrim lai. Zeitik dah a rat lai ti kan theih lo caah timhcia tein um hna usih law kan nun chung i a rat a si ahcun a dongh tiang a hmunmi kan zumhnak ah a fekmi zumtu ṭha kan si nakhnga Pathian nih kan umpi cio ko seh. Christmas lawmhnak daihnak nan dihlak cungah um ko seh. Tampi ka lawm.